إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، лераме бусалба нах, тахана хьекъал долуш волу стаг, ша уггаре лераме, ша уггаре сий долуш, Далла гергахь ша хастаме хила луур ду-кх тахана хьекъал долуш волу стагана. Делахь, вайна ма-хетта хуьлуш вуй те стаг Далла гергахь лераме, Далла гергахь сий долуш, Далла гергахь хастаме, вайна хетачу кепара вуй те иза? Вац шуна. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала хӀун боху вайга? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ Дала боху вайга: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шуна юккъехь уггаре лераме верг, уггаре сийлахь верг, уггаре хастаме верг Далла гергахь, шух тӀех чӀогӀа кхоьруш верг ву шуна боху. АллахӀ Делах кхоьруш верг вуй, иза ву шуна вайна юккъехь уггаре сий долуш верг. Иза ву шуна уггаре сийлахь верг. Бакъ дац шуна иза. Тахана вай дуьненан хӀуманаш царний стаг сийлалла шен хьаладоккхур ду бохург бакъ дац шуна. Стаг шен сий хьаладер ду моьттуш валахь, ша Далла муьтӀахь а воцуш, Делах кхерар а доцуш, генара хӀума ду шуна иза, бакъ дац шуна иза. إخواني في الله، فإن تقوى الله، Делах кхерар, خير لباس، дика духар ду шуна иза. وزاد، وخير زاد، дика кечам бу шуна иза къонахчо шена беш. Кхана догӀун долчу къематденна къонахчо шена беш кечам бу шуна иза. Адаман чӀогӀа оьшуш хӀума ду шуна тахана иза, сан лераме бусалба нах, валлахӀи. Тахана вай хьадогӀуш некъахь, жима шело тӀекхетта вайна. Шело тӀекхетча хӀун еза вайна? ХӀоранна хаьа-кх вайна. ТӀеюха хӀума еза-кх, езий? Куртка еза-кх хьуна тӀеюха, чекх мох ца болуш, шеллур воцуш. И хьуна оьшуш йолу и куртка санна, и хьуна оьшуш йолу кога юхуш йолу мача санна, валлахӀи, ма чӀогӀа хьашт ду вай оцу АллахӀах кхераре. Ма чӀогӀа хьашт ду вай тахана цуьнга. Ма чӀогӀа коьрта хила дезаш ду вайна тахана иза. Вай нагахь санна хьекъал долуш делахь, лераме бусалба нах. Баккъала, и Делах кхерара шен кечам бу шуна. И Делах кхерара шелонах стаг Ӏалашвеш, вайна тӀедухуш долу духар муха деза? Иштта оцу Делах кхерарна хьох баккъала бакъ волуш волу Делах кхоьруш волу лай веш долу хӀума хӀун ду хаьий шуна? لا يكون بلباس, вай тӀедухуш долу духарца ца хуьлу иза. وإنما تكون تقوى الله بطاعته. И Делах кхерар вайгахь маца хир долуш ду хаьий шуна, хьан лераме бусулба нах? АллахӀна вай муьтӀахь далахь. بطاعته. Цо де бохург дарца. Хьовсал, шайн лераме бусулба нах, тахана и такъва бохуш долу хӀума, и Делах кхерар вайна хӀорамма а шегахь и кхиийча вай, уггар хьалха ас. Вай и Делах кхерар, кхера хьакъ ма-хиллара, вай кхийрча, валлахӀи, вайна хин болу пайдане хьовсуш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: «ومن يتق الله», милла валахь шух, АллахӀах кхера ма-веззара кхийринарг, «يجعل له مخرجا». Вай Дела вара, муьлхха хало тӀехӀоьттича, оцу халонах хьалавоккхур ма ву ша, боху Дала. «ويرزقه». Цуьнан аьтту бийр ма бу ша, «من حيث لا يحتسب». И цецвуьйлуш. Цунна шен аьтту муха хилла, шен хьал, ша оцу халонах хьалха муха ваьлла, и ша шен цецвуьйлуш. Дала хьалхавалар лур ма ду цунна, боху Дала, سبحانه وتعالى. Лераме бусулба нах, тахана, «فوعد المتقي بالفرج». Оцу АллахӀ Дала шех кхийринчун баланах хьалхавалар цо лур ду бохуш хилча, цо деш, цо делла дош хилча вайна, шех кхийринарг ша халонехь вуьтур вац, шех кхийринчунна тӀера бала ша дӀаойбур бу, шех кхийринчунна аьтту бийр бу, хьал тодийр ду, цо бохуш хилча. «والخروج من كل هم وضيق». Массо а баланах, массо а гӀайгӀанах, массо а зенах, зуламах вай цо лардийр долуш хилча. «وبالرزق الواسع المتيسر». АллахӀ Дала атта хьуна хьанал рицкъ лур долуш хилча, «من كل طريق». Ойла е вай тахана. Дала хӀун боху? «ومن يتق الله», шех кхийринарг, кхера хьакъ ма-хиллара, «يجعل له من أمره يسرا». ВаллахӀи, цуьнан болх атта бийр ма бу ша. Цуьнан дӀавахар, юср, атта дӀавахар хир ма ду цуьнан. «ومن يتق الله», шех кхийринарг, боху АллахӀ Дала, шех кхийринарг, «يكفر عنه سيئاته». Вай Дела вара, цунна тӀехь долу къинош лаххьина дӀа а даьккхина, деши санна цӀанвийр ма ву ша, и боху Дала. Деши санна и пен муха бу? ЦӀена. «يكفر عنه سيئاته». Цунна тӀера къинош дӀа а даьккхина, цӀанвийр ма ву иза. «ويعظم له أجرا». Цул совнаха ажрехь, йолехь сов воккхур ма ву ша, и боху Дала, سبحانه وتعالى. Ойла еш тахана, лераме бусулба нах. Тахана вайна арахь шел ца дала тӀедуха духар муха деза? Иштта вайн халонех вайна хьалха довла лаахь, вайна мел чӀогӀа хьашт ду хаьий шуна и Делах кхерар? И такъва вайгахь хилийтар, оцу такъва тӀехь вай дегӀмаш кхиадар, и вайна мел чӀогӀа оьшуш ду хаьий шуна? Тахана вай хьал гуш ма ду вайна. Массо а агӀор даьржина ма ду вай хьал. Тахана оцу хьолах, даьржинчу хьолах вай хьалха дуьтур долуш, вай хьал тодийр долуш, вай доьзал, вай кегийраш нислур болуш дерг хӀун ду? Цхьаъ бен дац-кх иза. Такъваллахь. Вай Делах ца кхийрча, гӀуллакх хир дац цунах. Тахана вай вовшахдетталарх, вай политика йийцарх, вай дукха хӀумаш дийцарх, вай мел дукха белхаш барх, валлахӀи, вай хьал толур долуш ма дац, вай АллахӀах ца кхерахь. Вай АллахӀана муьтӀахь ца хилахь. Лераме бусулба нах. فوعد, АллахӀа дош делла шуна. فوعد. АллахӀ шен дош хуьйцуш вац шуна, субхьаналлахӀ. فوعد. Дош делла цо. من اتقاه. Шех кхийринарг. أن ييسره لليسرى في كل الأمور. Ша мел болу болх атта беш дӀагӀур ма ву. وأن يكفر عنه السيئات. Цунна тӀера къинош дӀадохур ма ду ша. ويعظم له الأجور. Йолехь сов воккхур ма ву ша иза. Ойла еш, лераме бусулба нах. Тахана тӀаккха мел чӀогӀа хьашт ду вайна и Делах кхерар. Мел чӀогӀа оьшуш ду вайна иза тахана, уггар хьалха суна. Такъва! Делах кхерар. Ат-такъва! Хьовсуш! АллахӀа хӀун боху? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. ХӀай шех тешнарш, боху цо вайга. إن تتقوا الله. Шу АллахӀах кхерахь, кхера хьакъ ма-хиллара, يجعل لكم فرقانا. Боху АллахӀ, ворхӀ стигала тӀехь волчу АллахӀ кхайкхам беш боху вайга, хьовсуш. يجعل لكم فرقانا. ХӀай шех тешнарш, шу шех кхерахь, валлахӀи, فرقانا مخرجا, ша выход лур ма ю шуна. Ша шу хьалха дуьтур ма ду, ша шу хьалха дохур ма ду оцу халонах. ويكفر عنكم سيئاتكم. Шу къиношна гечдийр ма ду ша. ويغفر لكم. Шун къинтӀера вер ма ву ша. والله ذو الفضل العظيم. АллахӀ-м йоккха комаьршо ю, хӀай нах, хӀай. АллахӀ-м йоккха комаьршо, боккха ницкъ да ма ву, субхьаналлахӀ. Оцу АллахӀан ницкъе шу сатуьйсуш хилча тахана, шу шех кхера хӀунда ца кхоьру боху, فبشر المؤمنين. Тахана шех хьакъ долуш теш болчу муъминахана АллахӀа кхаъ ма бу и боккхуш. إذا اتقوه بالفرقان. Шех кхерахь, фуркъан йийр ю ша. مخرج. Выход лур ю ша, боху Дала, хьалхавалар хир ду хьуна. Фуркъан. Хьоьга кӀай, Ӏаьржий къастадойтур ду АллахӀ Дала тӀаккха. ТӀаккха кӀай дерг кӀай дуй хаар ду хьуна, тӀаккха Ӏаьржа дерг Ӏаьржа дуй хаар ду хьуна, боху Дала, фуркъан. وهو علم نافع. Пайдехь долу Ӏилма ду шуна иза. المفرق بين الحلال والحرام. Хьанал-хьарам къастадош верг ву шуна иза. وبتكفير السيئات. Иштта хила долу Ӏилма лур ду ша хьуна боху шех кхерахь хьо. Иштта хила долу хьалхавалар лур ду ша хьуна боху шех кхерахь хьо. وبتكفير السيئات ومغفرة الآثام. Хьан къинош шун лаьмнаш санна даккхий къинош дина Ӏаш ма ду вай. ХӀора дийнахь деш ма ду вай къинош. Ца лаьа вайна? Оцу къиношна АллахӀа гечдан ца лаьа вайна? فسبحان الله. بتكفير السيئات ومغفرة الآثام وبالفضل العظيم من الملك العلام. Ша паччахь ма ву боху Дала. Шена массо а хууш ма ду, шайн ницкъ ма бу. Ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву, ша хьан къинош гечдийр долуш хилча. فإن سألتم عن تفسير التقوى التي هي آثارها. ХӀай лераме бусалба нах, и Делах кхерар бохург, цуьнан тафсир дезий шуна? И Делах кхерар бохург, цуьнан маьӀна дезий вайна, хӀоранна а? ТӀаккха и Делах кхера ма-дезара вай кхерачахь хуьлуш долу хӀумаш ду шуна уьш. Къиношна гечдар, халонах хьалхаваккхар, массо а хӀума атта дар. فسبحان الله. Ойла еш тахана. Ай такъва хӀун ду техьа? التي هو آثارها. Хьо кхерачахь, хьуна Дала ша хуьлуьйтур ду аьлла дош делла долуш долу и дика хӀуманаш, и дика белхаш хьуна хир болуш долу такъва хӀун ду техьа иза? Юуш хӀума ю техьа иза? Такъва. ما هو؟ ХӀун ду иза? فإن أساسها. Лераме бусалба нах, Делах кхерара бохург вай шех кхерачахь, оцу аяташкахь кхаъ баьккхира цо вайна. Ялсамане хилийтарца, къинош гечдайтийтарца, массо а хьал тодайтийтарца кхаъ баьккхирий цо вайна? А? Дика ду. И кхаъ, и ша мел долу хӀума дика хӀума вайна дезаш делахь, уггар хьалха тахана дуьйна дӀа хӀинца, хӀинца, хӀинца дуьйна дӀа уггар хьалха ас. التوبة النصوح. Бакъдолу тоба дай вай массара. Бакъдолу тоба. Бакъ ле вай тахана. Бакъдолуш долу тоба дай вай тахана. АстагӀфируллахӀ бохуш. Йо, ара ма ваьлла, хьайн луга лелош. АӀузу биллахӀ. Бакъдолу тоба дуй, и ду шуна оцу Делах кхерар уггар бухара орам. Асас. Орам цу тӀера хьаладогӀуш ду шуна и кхерар. من جميع الذنوب. Мел долчу къиношна дохкодовлий вай тахана? أستغفر الله وأتوب إليه, алий вай массара а тахана. ثم الإنابة منكم كل وقت إلى علام الغيوب. ТӀаккха оцу АллахӀ Деле массо а хан чохь цхьа хӀума доллушехь, أستغفر الله وأتوب إليه бохуш Ӏай вай тахана. Тахана дуьйна дӀа тоба а дина, цхьа хӀума хьайх доллушехь, أستغفر الله، أستغفر الله бохуш латтий вай? Цу тӀера бен хуьлуш ма дац и такъва, лераме бусалба нах. Тахана вай хӀора шегахь долуш долу къа, хӀара гучудаьккхича, Сан ваша, хӀара мегаш ма дац аьлча, хьо кура хила везаш ма вац, хьо юхавала везаш ма ву аса хьайн гӀочух. Ахь дита дезаш ма ду вониг, хьо мукӀарло, ахь инкарло ян езаш ма яц, хьо мукӀар хила везаш ма ву оцу балхана тахана. قال حسن البصر، Хьасанул Басари. Хьасанул Басари бохуш, табиӀи вуьйцуш хеза вайн массарна, цо бохург хьовсуш: «ما زال التقوى بالمتقين حتى تركوا كثيرا من الحلال مخافة الحرام». Вай Делора, тахана Делах кхоьруш болчу нахана и такъва бохуш долу хӀума хир ма дац кхоччуш цаьргахь. Нагахь санна цара цхьадолу хӀуманаш, хьанал долу хӀуманаш, цара цхьадолу хӀуманаш Ӏаддуьтуш дацахь, хьарам долчух кхоьруш. Валеш? Ибн Ӏумар боху, радияллаху Ӏанху, Аллах реза хуьлийла цунна: «إني لأحب أن أضع بيني وبين الحرام سترا من الحلال لا أخرقها». Вай Делора, боху Ибн Ӏумар, валлахи, шена чӀогӀа дукха ма деза шений, хьарам долчунний юккъехь пардо латто лаьа шена. И пардо хӀун ду хьуна аьлча, хьанал доллушехь хӀума дуьту-кх ша, оцу хьарам долчунна тӀе ца кхача. Иштта хилла и нах. Кхетий вай, лераме бусалба нах? Шайгара хьарам долу хӀума а даьлла, шайгара къа а даьлла, шайн тоба дохарна кхоьруш, мегаш долчу хӀуманах а, масалан, яа хӀума яар хьарам ду аьлла йиш ма яций вай цхьанне, юй? Яа хӀума яар хьанал дина ма дуй? Амма хӀетте а дукха йиъча хӀун до цо? Стаг хьеравоккху цо. Стеган дегӀ даздоккху цо. ХӀетте а оцу Ӏелам наха, оцу дикачу наха хӀун деш хилла, масалан? Мегаш доллушехь дукха яар дуьтуш хилла-кх цара. ХӀунда? И яа а йиъна, хьарам дерг шайгара даларна кхоьруш. И ду иза. Оцу хьарам долчунний шена юккъехь пардо латтадо ша, боху цо, хьанал долу хӀума цхьадерг дитарца. Тахана вай шек долу хӀуманаш дуьйцур ма дац вай. Цхьа а шеко йоцуш долу хӀуманаш лела а деш, кега а деш лелаш ма ду. ТӀаккха вай хьал тодала а лууш, тӀаккха вай нахала дика а хеташ, дац шуна и бакъ. Валлахи, вайн юкъахь уггар диканиг أتقاكم. Делах кхоьруш ваций хьо, хьо дика хуьлийла яц, хуьлу йиш яц. АллахӀ Делан дош ду иза: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух уггар диканиг, шух тӀех АллахӀах кхоьруш верг бен вац шуна. قال سفيان الثوري, цо аьлла хьовсуш: «ما رأيت أسهل من الورع ما حاك في نفسك فاتركه», аьлла-кх цо. Суфьян Саври воккха Ӏелам стаг ву шуна. Ӏалим раббани ву шуна иза. Шен Ӏилманца Ӏамал йина стаг ву шуна. Цо хӀун боху хьовсуш? Хьо баккъала а Делах кхерара хьайгахь хьакъ дан лаьаш вуй хьо, бах цо. И атта хила лаьий хьуна? Хьайна дагадеана долу вон хӀума дуй? Просто коьрта чу деа-кх хьуна, даг чу деа-кх хьуна, шлимме дерг дуй? ГӀана дерг. Вониг. И Ӏаддитахь, боху цо. Хьайн багара ара а ма далийта, эхь лела а ма де. ТӀаккха хьо баккъала а такъва кхочур ву хьуна бакъдолчу. Имам ШафиӀис хӀун боху хьовсуш, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Имам ШафиӀис боху: «من لم تعزه التقوى فلا عز له». Тахана Делах кхерар стаг хьалаволуш вацахь, и бохург хӀун ду? АллахӀ кхерниг бен вайна юкъахь сий долуш вац-кх, вуй? АллахӀ Делах кхоьруш верг бен Далла гергахь вайна юкъахь мах болуш вац-кх, вуй? Милла валахь, боху имам ШафиӀис. И Делах кхерарций а доцуш, стаг хьалавала гӀерташ валахь, шен сий кхио гӀерташ и валахь, ша нахана юккъахь лераме стаг и хила гӀерташ валахь, бакъ дац шуна, فلا عز له, цуьнан сийлалла хир яц шуна боху. Хила йиш яц шуна цуьнан. Лераме бусалба нах, имам ШафиӀи муха кӀант хилла хаьий шуна? РахьимахуллахӀ. Дала къинхетам бойла цунах. Цуьнан дешнаш дара шуна уьш: «وأنا ابن سبع سنين حفظت القرآن». 7 шо кхаьчча Къуръан дагахь Ӏамийна имам ШафиӀис. Мила ву вайх тахана 7 шо кхаьчна долу шен беро Къуръан дагахь Ӏамо лууш, къахьоьгуш, тӀаьхьаваьлла мила ву вайх? Валеш, уьш Ӏелам нах бу. Церан дешнаш деши ду вайн. Къуръанал, суннатал тӀехь Ӏеламнехан дешнаш деши ду вайн. Лераме бусалба нах, къала, имам ШафиӀис аьлла тӀаьхьарий дош хьовсуш: العلم, аьлла цо, العلم ما نفع، ليس العلم ما حفظ. Ӏилма хӀун ду хаьий шуна, аьлла-кх цо, знание ю иза. И Ӏилма, оцу Ӏилманца шена пайда беш волу стаг вуй, и ву шуна Ӏилма стаг. И бохург хӀун ду? Оцу Ӏилманца Делах кхоьруш волу стаг ву иза. Пайда и ма буй Делах кхерар. Вац тахана Ӏилманца шен киса дуьйш верг вац иза. Кхетий вай, цунах лууш дерг и дац. Ӏилманца пайда беш волу стаг, оцу шен Ӏилмано ма-бохху Ӏамал ян гӀерташ волу Ӏелам стаг ву иза. И ду шуна Ӏилма, аьлла цо. Ӏилма, ليس العلم ما حفظ. И Ӏилма аша матнаш дагахь Ӏамаярца, я Къуръан жузаш дагахь Ӏамадарца, шух хьафиз хиларца Ӏелам стаг хуьлуш вац шуна, аьлла имам ШафиӀис. Олеш, лераме бусалба нах, وذلك, шолгӀаниг, тоба динчул тӀаьхьа вайн баккъала а и такъва вайгахь вайна хила лаахь, такъва, ша Делах кхоьруш муттакъи хила ца лууш цхьа а хьекъал долуш волу стаг хир вац, хьалхарниг тоба ду шуна. Массо а къинойх шуна дохко а ваьлла: «Я АллахӀ, رجعت, со вирзи шуна», шен бехкамаш царна. ШолгӀаниг, إلى أداء الفرائض والواجبات. АллахӀа тӀедихкина долу фарзаш, ваджибаш вай кхочушдар ду шуна. ДоьалгӀаниг, кхоалгӀаниг, ترك جميع المناهي. Дала хьарам дина долу хӀумаш дуй, уьш дита дезаш ду шуна вай, оцу такъвага вай кхача лууш делахь. والمحرمات، وهو القيام بحقوق الله وحقوق المخلوقين. Оцу АллахӀан хьакъ ду шуна вай цкъа хьалха кхочушдан дезаш. Вай дӀадаханчу хутбалла а, цул хьалхарчу хутбанехь дийцина долуш долу тавхьид, Дела цхьаъ вар. АллахӀан хьакъ ду шуна, доккха дакъа ду шуна иза вай Ӏамо дезаш. И Делан хьакъ кхочуш ца дича, хьох муттакъи хир волуш вац хьуна. Делан хьакъ хӀун ду? أن يعبدوه, АллахӀан бен Ӏибадат ца дар. والتقرب بذلك إلى رب العالمين. АллахӀан герга вахар оцу Ӏибадатца. Лераме бусалба нах, и белхаш вайгахь ца хуьлий, оцу бакъдолчу такъвага, Делах кхераре вай ца кхочу. И бакъдолу такъва вайгахь ца хуьлий, АллахӀа вай хьал то ца до. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай тахана. Вай хьал тодала лаахь, вай хийцадала лаахь, такъва, Делах кхерар тӀелаца деза вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. АллахӀ Дала гечдойла вайн массарна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، лераме бусалба нах, валлахӀи, вайн массарна хӀо вай дахарехь дика болх лаа дезаш ду-кх вай. Адам ша шена дика болх лууш ца хилча, телхина хила дезаш ду-кх и, дуй? Мел Ӏовдал хила дезаш дуй адам? Цундела, хьалераме бусалба нах, АллахӀ Дала вай цӀе яьккхина шуна, قوم يعقلون, хьекъал долуш болу нах аьлла. Кхетам болуш болу нах аьлла. ХӀунда аьлча кхетам болуш волу стаг шена хуьлуш долчу гӀонах ларло иза. Кхетам болуш волу стаг шена диканиг дуьненахь, эхартахь и тӀелоцу цо, и кхочушдо цо. Цундела, إن الذكرى تنفع المؤمنين, боккъала оцу самоно, оцу хьехамо, оцу Делах тешаш болчу нахана пайда бохьу шуна. Цхьаъ шеко яц шуна. Оцу Делах тешаш болчу нахана Дала Къуръан чу ша боху шуна иза. Оцу хьехамо, оцу само яро Делах тешаш болчу нахана пайда бохьу. Цундела, лераме бусалба нах, таханлера вай хила долуш долчу къамело вайна массарна пайда беана хир бу аьлла хета суна цунах. Уггар хьалха суна, хӀинццалц цхьа вай мел летийна долуш долу къинош, лаьмнаш санна даккхий къинош, цунна тоба дан деза вай. Тавба насухь, يا أيها الذين آمنوا توبوا توبة نصوحا, насухьа. ХӀай иман диллина нах, аша тоба де, хьакъ долу тоба боху вайга. И хьакъ долу тоба дуьххьарлера асас ю элира-кх вай оцу такъвага кхочуш, оцу Делах кхераре кхочуш. Цундела и хьакъ долуш долу, бакъ долуш долу тоба дуй, и дан деза шуна вай. Бакъ долуш долчу тобана кхоъ бехкам бу шуна, АллахӀца Ӏоттаделла долуш долу къа далахь хьоьх даьлларг. Хьалхарниг Деле хьайн гечдар дехар ду хьуна. Я АллахӀ, хӀинццалц цхьа къинош летий-кх ас, со дохковаьлла хьуна. Я АллахӀ, гечде ахь суна, аьлла Деле доӀа дар ду хьуна. Ӏуьйранна-суьйранна гӀаттарца, Ӏуьйранна-суьйранна зикраш дарца, буьйсанашкахь Ӏибадаташ дарца, Къуръан дешарца АллахӀе хьо хьеставалар ду хьуна. ШолгӀаниг, хьо хьеставаларх пайда бац хьуна, шолгӀа бехкам ахь кхочушбеш бацахь. ШолгӀа бехкам хӀун бу? Хьайх дерг ахь Ӏаддуьтуш дацахь. ХӀинццалц цхьа хьоьх дийлинарг ахь Ӏаддуьтуш дацахь, ахь Деле: «Я АллахӀ, гечдехьа суна», – боху, хӀокху ца олу цунах. Кхоъ бехкам бу цуьнан, кхоъ условие, кхоъ Bedingung ю цуьнан, тоба Дала къобалдан лаахь вайна. Деле гечдар дехар, дерриге гечдар деха даьхкина ма ду тахана вай, рузбане дуй, АллахӀе хьастадала даьхкина ма ду вай. Амма вай тахана вай Деле хьастадаларх пайда буй, вай ши бехкам вайгахь ца хилча? Вай хӀокху чуьра ара ма-девллинехь къинош летош хилча? Вай хӀокху чуьра ара ма-девллинехь зулам дан кечделла хилча? ГӀийбат дан кечделла хилча? БухӀтан дан кечделла хилча? Оцу хӀуманашна дохкодовла деза вай шолгӀаниг. ТӀейогӀуш йолчу хан дийр дац ас хӀара. ХӀокху чуьра араваьллачул тӀаьхьа со Делах кхоьруш Делан лай хир ву, тахана дуьйна дӀа, аьлла, тӀейогӀучу ханна со ларлур ву, аьлла, и Ӏалашо хила еза хьан шолгӀаниг, шолгӀа бехкам. Хьо Дала хьайна гечдина, оцу такъва хьо кхача лууш волахь. КхоалгӀаниг, ва субхьаналлахӀ, и къинош даза хила велара со, и къинош дина ма хила велара со, бохуш, хьайх долуш долу къа дуй, и доккха хета деза хьуна. Хьайх даьлла долуш долу къа лам санна хета деза хьуна, и Ӏаддита деза ахь. И даьлла ма делара соьгара, аьлла, и ойла хила еза хьан даг чохь. Тахана хьан а вен рузба а дина, хьо дӀавахча, ахь кхана Ӏуьйре или тховса дина долу къа, кхана хьайн нийсархочунций дӀахӀоьттича, ас сийсара динарг хаьий шуна? Ой, ас чат тоьхна сийсара, хьаьнга тоьхна, хьуна тоьхна, дуьйцуш ахь хилча, ойла е. Со цхьана йоӀца оьхьазваьлла, ас къамел дина цуьнга. АӀузу биллахӀ. Мичахь ду вай тоба тӀаккха? Ахь дуьйцуш хилча, тоба дина долуш долу хӀума хьо дохковаьлла хилча, хьох дӀакъаьстина хила дезаш ду иза. ДӀакъастал сонах. Ас дина ма делара и хӀума. Ас лелийна ма делара и хӀума. Баккъала Делах кхоьруш болу нах, муха хилла хьалха заман чохь шайх цхьа вон хӀума долчу хенахь, шаьш оцу цӀерга боьлхуш санна хеташ хилла царна. Кхетий шу, лераме бусулба нах? Оцу хьоле, оцу экъанна вай довлаза ду тахана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин нахана шайх къа даьлча, шайх цхьа ледарло яьлча, ледарло ма ю тахана гӀийбат, бухӀтан, даккхий кабаир, даккхий къинош ма ду уьш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, билгалдина, вайна юккъехь лелаш ду уьш хӀора дийнахь, кхетий шу? Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шех къа даьлла волуш волу муъмин дийнах тера хир ву хаьий шуна? Тера хир ву, цхьа боккха берда буй, берда. И хӀинца тӀаккха чу бужу бохуш, иза бухьа лаьтташ верг муха хир вара? Гайний шуна, до шоьта хьалавоьдучу хенахь, дуби ойлхало хьала а ваьлла, хьо хьалавоьдучу хенахь, шоьта иштта хьалахьаьжча, тӀе ба болуш хуьлу-кх берда хуьлий? Масалан, хӀинца тӀаккха тӀе боху хӀара берда бохуш. Иштта ву шуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин шех къа даьлча, оцунах тера ву иза. Амма мунафикъ муха ву хаьий шуна? АӀузу биллахӀ, Дала лардойла вай цунах. Мунафикъ дера ву, шех цхьа къа ма даьллинехь, мер улле хьабоху вайн цхьа жима моза. И тӀебеша, дӀаэккхабо ахь ца эшарна. Амма хӀетте а хьабеша цо, я цхьа новкъарло яц. И санна хета цунна шех къа даьлча, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойлаш? АӀузу биллахӀ, Дала лардойла вай мунафикъаллах. Цундела бусалба стаг шех даьлла долу къа дуьйцуш хила везаш вац. Бусалба стаг шех даьлла долуш долу къа ша цунах дӀакъаьстинехь, шех ца даьлча санна керла Seite дӀайоло езаш ю цо. ХӀара дӀадаьккхина цо, керла Seite дӀайоло езаш ю цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل أمتي معافى إلا المجاهر». Шен умматехь мел болчу нахана гечдийр ду шуна аьлла-кх Пайхамар, цхьаъ воцучунна. И мила ву? Мужахир ву-кх иза. Ша дина долу къа дуьйцуш ву иза. Тховса къа дина цо. Ва, ван кхана шен нийсархоша, ас сийсара и ма динера. Ас селхана и ма динера бохуш, шений Даллий юкъахь йолуш йолу меттиг нахе дӀаюьйцуш ву, шен галъяьлла йолуш йолу юкъаметтиг. Иза Дала гечдийр доцу стаг ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Гой шуна, лераме бусалба нах, бакъдолу тоба дуй, и дан деза вай. Кхоъ бехкам бу шуна цуьнан. Вай ма-аллара, дуьххьара Деле гечдар доьху вай рузбане хьа а даьхкина: «Я АллахӀ, шолгӀаниг тӀейогӀуш йолчу ханна чуьра араваьлча сан тоба ма дохийла-кх, ас дохор дац тоба, ас ара а ваьлла кхин дийр дац и зулам», аьлла, и Ӏалашо хила еза вай. КхоалгӀаниг: ас дина ма хила делара-кх и хӀинццалц цхьа, со деза хила велара-кх и хӀинццалц цхьа, со велла хила велара со и дечул, бохуш долу хӀума хила деза вай коьрта чохь, лераме бусалба нах. Кхо бехкам бу вайна АллахӀаний, вайна юкъахь долу хӀума телхча, вай кхочуш ца дезаш долу кхо хӀума ду иза. Кхетий шу? Вайна Дала гечдалахь. Бакъдолу тоба олу цунах, тавба насухь, муъминех тоба ду иза. Амма нагахь санна, доьалгӀа бехкам, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоьалгӀа условие, доьалгӀа бехкам хӀун бу? Нехан хьакъаш уьш делахь, хьо цхьана нехан хьакъ тӀекхойдинехь, ахь нехан сий тӀекхойчу хӀума аьллехь, ахь нахана доцург кхоьллинехь, ахь нехан хӀума лачкъийнехь, ахь цхьана стагана ваха а вахана зулам динехь, тоьхнехь, хьо тӀе а вахана, оцу стаге хьайна ахь иза диц ца дитийтахь, АллахӀ ша юкъара вац боху оцу хӀуманна. Вайлайша. АллахӀца долу хӀума хьан нисделчий пайда бац тӀаккха, хьо нахаца долу хӀума, хьо нахаца вазлуш ца хилча. Хьукъукъун-нас. Цундела, хӀай лераме бусалба нах, дӀабахана болуш болу и дика нах, и овлияаш олу-кх вай церан, Делан гергара нах ма бу уьш. Уьш-м леррина леллий, уьш леррина лелла дела, ма хилла оцу тӀекъана тӀехь. Цундела ма ю церан цӀе салафус-салихь. Дика чкъор аьлла дӀадахана долу, дика чкъор. Оцу дика чкъорийн некъа тӀе довлар некъ и ма бу вай кхочуш ца бича, вукху ма ца олу цунах, вайна луъург лела а деш, оха общество юкъара хьал тодийр ду, бах, вукху ма ца олу цунах. Лераме бусалба нах, валлахӀи, де тӀедогӀур долуш ду шуна. ТӀаккха, حتى إذا جاء أحدهم الموت, и валар тӀекхаьччу хенахь, قال رب ارجعون. Я АллахӀ, юха дуьнен тӀе ваккхахьа со. Я АллахӀ, ваккхахьа со аса дуьнен тӀе юха. ХӀун дийр ду ас? Юха казино чу а оьхуш, ахча хьалакхуьссур ду? ХӀан-хӀа. Я АллахӀ, لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Я АллахӀ, хьан хьокъехь айса мел дитина долу хӀума сайна тӀе а лаьцна, Ӏибадат а деш, дӀагӀур вара-кх со, я АллахӀ, ваккхахьа со аса дуьнен тӀе юха. Бохуш, хан тӀекхочур ю боху Дала вайга. كلا, боху тӀаккха Дала. Бакъ дац шуна, шу юхадоьрзур ду боху. Шу цӀа деллий, шу юха дуьнен тӀе гӀур ду боху, бакъ дац. إنها كلمة هو قائلها. И цунна луург, цо аьлларг, просто цо олуш долу хӀума ду иза. Шен лаам бу цо хьан аьлларг. Амма бакъ дац, цунна лууш дерг хир долуш дац. Чекхдаьлла, дӀакъовладелла. ومن ورائهم برزخ. ТӀаккха догӀуш дерг барзах дахар ду. Барзах. Барзах олу цунах Ӏарбийн маттахь. Каш чохь долу дахар ду иза, إلى يوم يبعثون. Къематде тӀедаллалц каш чохь Ӏа дезаш ма ду шу, боху Дала. Оцу каш чуьра шу юха хьадогӀур ду боху бакъ ма дац. إن الموت, лераме бусалба нах, и валар дуй, لا تمنع منه حصون ولا تدفع منه جنود. ВаллахӀи, валар юхатухуш дац шуна. Аша мел чӀогӀа яккхий крепосташ ярх, аша мел чӀогӀа даккхий эскарш дӀахӀиттарх. Валар дуй, цунна дуьхьало я яц шуна. И валар цхьа а шеко йоцуш вайна тӀекхочур долуш ду шуна. ولا يقبل فدية. Хьо мел воккха миллионер хиларх, хьо мел воккха миллиардер хиларх, хьан миллионаш, хьан миллиардаш дан хӀума дац хьуна валар. الموت حيأتيك. И валар хьуна тӀекхочур долуш ду хьуна. ولا يتأخر عن موعده. Минот юьйцур яц вай, цхьа минот, и тӀекхаьччул тӀаьхьа. Минот юьйцур яц вай, сахьт, цхьа секунд юй, секунд тӀаьхьа вуьсур волуш вац хьуна. Хьо а вац, вай цхьа а вац. Лераме бусалба нах, вай лийр долуш ду шуна, тӀаккха Дала боху: «إلينا مرجعهم». Церан боьгӀун болу меттиг, церан боьрзун меттиг Шегахь ю шуна. «فننبئهم بما عملوا». Цара дуьнен тӀехь йина йолу Ӏамал, хӀа? ХӀа, Ӏабдул-Малик, дӀаеша хьайн Ӏамал, хӀа? Аьлла, охьайиллира ша боху Дала. ХӀа? «بما عملوا». «إن الله عليم بذات الصدور». Аша ша муъмин нах лебийр бу боху бакъ дац шуна. Шена дика хаьа шуна боху Дала шу кийнашкахь дерг. Шу тахана даха а дахана маьждиг чу ваха а хевшина, я Рабб, бохуш муъмин нах, я ша шу Ӏехо гӀертахь, هذا لا يصلح. И мегар дац боху. Иза хила йиш йолуш дац боху. ХӀунда? عليم بذات الصدور. Шу кийнашкахь дерг шена хууш ду боху дац. Тахана вай вовшийн Ӏехо гӀертарх, вайна АллахӀ Ӏехалур вац шуна, хьан лераме бусулба нах. Тахана вай бакъдолу тоба дан деза вай, оцу такъвага вай кхача лууш делахь, тӀаккха и такъва вайгахь хилахь, вай къамелан юьххьехь дийцарх, вай моццул Дала хьалхавуьйцур ду тӀаккха. АллахӀ Дала боккъала а шех кхерамчех дойла вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب. АллахӀ Дала массо а бусулба нахана гечдойла, Делах кхийринчарна, малхбален, малхбузен юккъехь мел болчарна. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. Я АллахӀ, хӀокху динна гӀо дан лаьаш волчунна, хӀокху динна гӀо деш волчунна гӀо делахь. واخذل من خذل الدين, хӀара дин дохо гӀерташ верг вохавелахь, я АллахӀ. وأذل الشرك والمشركين, я АллахӀ, ширк даккхалахь тхуна юкъара. Я АллахӀ, мушрик нах сийсазбелахь. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح أحوالنا يا رب العالمين. АллахӀ Дала вай хьал тодойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.